Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n wass-akini n 19 mayu 2019, ara yebdun akkagi uqbel lawan-is ass-akini, ɛla xaṭer yella ccɣel ara ɣ-yeṭṭfen tameddit-akini, ur nezmir ara ad t-id-nexdem ɣef 6 tmeddit, ihi ad t-nebdu tura kan i axir, ad d-nawi isallen akken nwulef ɣef wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Wezzu, akked diɣenni leqdicat yettabaɛen tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK akken twulfem. Ihi, ad wen-iniɣ kan s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi srid-akini i wulfeɣ, i twulfem, llan kra wulfen leḥbab-nneɣ tura, wulfen ttikin-d i tedwilt-akini, ya ssawalen-d, ya ttnezzihen kan, ttwalin d acu isallen i d-nettawi. Ayen ẓriɣ kan aṭas i ɣ-d-yeqqaren awal lɛali, bac ad nkemmel di leqdic-akini, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ma d les critiques, pour le moment, llan kra des messages akka i d-yettruḥun s ttawil n ama le chat-agi, Top Chat, neɣ tiswiɛin d les commentaires, les vidéos-nneɣ, d ayen i ɣ-yeǧǧan nettkemmil, ihi nettkemmil leqdic-akini, neḍmeɛ kan ad yili di lfayda-nwen, di lfayda-nneɣ, di lfayda n l'information, parce que métier-nneɣ c'est d'informer, d ayen nessen, kul yiwen ar wanda tent-yuɣ akken s-yenna winna, nekkini ɣer isallen i tent-uɣeɣ nekkini, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. Ihi, d acu ara wen-d-iniɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-nebdut s isallen n la JSK i yettheggin i temlilit ara d-yilin bla ccek, imahat, neɣ bla ccek, ma yebɣa Rebbi, ass n ttlata-yakini, nettat akked Nnahd Ḥusan Day, ad d-yili deg unnar n 20 ɣuct di Belwezdad neɣ di Belcourt, ex Belcourt, akken teẓram. Ihi, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, ad terbeḥ timlilit-agi, ad ternu tin n Burǧ Buɛraṛiǧ, bac akkenni ad tseggem tilufa, bac au moins ad tfak deuxième zdat Lparadu, u neḍmeɛ ma yella texṣer l'USMA timliliyin-ines i d-iteddun, nettat akked Wehran akked Qsenṭina, ma texṣer-itent, la JSK ara iɛeddin championne, donc, la Ligue 1 n tmurt n Lezzayer. Ihi, tettheggi la JSK, nesla-yas zgelli, yewwi-d awal Mass Ɛibud, win iheddren s yisem n la JSK, nesla-yas i wawal d-yewwi di radyu n Tizi Wezzu, yenna-d akkenni yella ṭṭmeɛ bac tarbaɛt n la JSK ad telɛeb le maximum bac ad terbeḥ, imahat ad tawi, ad d-tufrar bac ad tawi championnat useggas-akini. Yenna-d kullec iteddu akken iwata. Akini imahat d awal lɛali i d-yewwi Mass Ɛibud, mi ara nẓer kan, tettkemmil ass-akini di tɣamsa, yettkemmil wawal ɣef wayen i d-tessufeɣ l'USMA, neɣ le communiqué n l'USMA, anda d-wesleq Ḥed Crif Mellal, u deg wawal i d-tewwi, neɣ deg wayen i d-tura di le communiqué-ines, tewwet-d i Mellal, tcekkeṛ-d, terra tajmilt i yimḍebbren nniḍen n la JSK, ayakini tenna-d, rran-as-id imḍebbren n la JSK i l'USMA, nnan-as mačči d kunwi ad tessiwḍem ad tebḍum, meḥsub ad tebḍum atmaten, ayakini ur d-ittili ara, ncallah ur d-ittili ara. Ihi, ma tebɣam kan, ad wen-id-ssekneɣ la une, winat la compétition ass-agi, d yiwen uǧernan yettnuzen, xas yettwakritiki aṭas sɣur imḍebbren n la JSK, meɛna yettak-as azal meqqren i la JSK, ahat d acu i d-yura ass-akini, compétition, mu twalam ara, les Usmistes accusent Ma d la JSK, Mellal réplique, voilà. Donc, les Usmistes accusent Mellal à utiliser des voyous pour nous intimider. Ma d Mellal réplique les communiqués, c'est mesquin, ils sont affolés, ils sont affolés à l'idée, zeɛma lḥal, la JSK ad tawi championnat, ma yella texṣer timliliyin-ines l'USMA contre tirebbuyaɛ i tt-yettrajun, u d tirebbuyaɛ i sɛant kra iɣeblan, d ayen ara tent-yeǧǧen, imahat ad rebḥent coûte que coûte, ladɣa le MCO, ilaq ad terbeḥ, ma ur terbiḥ ara, tezmer ad truḥ le MCO. MCO, un grand club qui représente Wehran, ma tṣubb, yuɛer tuɣalin bac ad d-tiliḍ d asawen, yuɛer ad teqqim acḥal iseggasen. Le MCO d amezruy, d amezruy ameqqran n football tmurt n Lezzayer. Ihi neḍmeɛ imahat ad tṣubi le MCO, ad teqqim di la Ligue 1, wa d-tuɣal ad teǧhed, axaṭer ma ǧehdent trebbuyaɛ akini, le MCO, l'USMA, JSK, le MCA, CRB, CS Constantine, zik tella le MOC, anda-tt le MOC tura? Le MOC n Krokro, ma tecfam-as amek i tleɛɛeb zik. Aṭas trebbuyaɛ i yesɛan akka Mesṭif, ma ɣlint tikini, d acu i d-yeggran di le football national? C'est des symboles, le football, d amezruy, le football tmurt n Lezzayer, ama lebɣi tikini, ur ɣellint ara, d acu ma sɛant imḍebbren ara yettazzalen fell-asent, wa ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ur ɣellint ara, bac mačči d tamsalt kan n yedrimen, ilaq la formation, ilaq amek i s-qqaren, la formation, les jeunes, l'investissement deg wayen lɛali, mačči ad ttruḥun kan d les salaires i les joueurs, tiswiɛin d les joueurs ur yesɛan ara azal, ad ttawin des millions, meɛna le rendement ulac-it, ixuṣṣ s waṭas. Ihi akkagi, dɣa ma tebɣam ad d-nebdu ɣef la JSK, tteswirat timezwura i ara d-nawi ɣef la JSK, justement, d la formation, d tajmilt i yuɣalen i ileɛɛaben imeẓyanen di la JSK, awen-t-id, tessutef-iyi ad d-nessali tteswira-yakini, u ad tt-id-nkumunti, anda tuɣal tejmilt i ileɛɛaben ilemẓiyen, les U17, les U19, akka d-tettwalim di tteswira-yakini. Voilà, d tajmilt i yuɣalen i ileɛɛaben, akka tettwalim d imḍebbren n la JSK, amek i d-yennejmaɛen dakini, deg usensi neɣ l'hôtel Iturar, dakini di temdint n Tizi Wezzu, anda nnejmaɛen-d d ilemẓiyen akini i d-tettwalim dakini, U17 et U19, donc anda sen-rran tajmilt, u Crif Mellal deg wawal i d-yewwi zdat-sen, yenna-yas, ad nexdem lmeǧhud-nneɣ bac ad wen-nefk les moyens plus conséquents, ad d-nernu les moyens kter n wayakini, imi i sferḥen la JSK s le parcours-nsen i xedmen aseggas-akini. Donc d wikini d tajmilt i sen-yuɣalen deg l'hôtel Iturar, akka d-tettwalim dakini. Voilà. Ma d-nuɣal-d tura ɣer le classement, u d acu yettrajun la JSK ussan-akini ar zdat, imahat akka d-tettwalim daki le classement akini. La JSK, la 29e journée, ad tt-telɛeb contre Nehd. La JSK, elle est placée à la deuxième position. Ma d Nehd, attan deg umkan wis 8, 36 tneqqiḍin. Donc, 10 tneqqiḍin gar-asent. Ma d l'USMA, l'USMA ad telɛeb contre le MCO. Contre le MCO, l'USMA attan en première position avec 49 points. D acu, le MCO teklasi di plasa tis 12, 32 tneqqiḍin, nettat akked Belɛebbas, qrib ad tent-id-teqḍeɛ Lemdeyya. D akka ara yelɛeb deg umkan akini, gar l'UMCA u l'USM Belɛebbas akk d Lemdeyya, ula d Tajnant yezmer lḥal, akked le MOB, zemrent ad beddlent la donne akken qqaren, wa zemrent ad d-qerrbent d asawen, yiwet deg-sent ad teɣli. Ɛin Mlila iban-d akken am ticki terwi cwiya ar zdat, mais 3 points, c'est rien du tout gar-as akk d le MOB. Le MOB, ncallah, diɣen ula d nettat ad d-tili d asawen, mazal snat temliliyin ara telɛeb le MOB, donc ad telɛeb contre Sṭif, d acu zdat deg uxxam n Sṭif ara telɛeb, ma d Ɛin Mlila ad telɛeb contre l'UMCA di Lezzayer tamaneɣt. Ihi, d wakini i d le tableau général n la compétition i d-mazal ar zdat, anda neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ timliliyin-ines, u dayen ay mahat ara s, ma texṣer l'USMA, d tagnit anda la JSK ad tawi championnat. Ncallah, d ayen i nettmenni akkit nekkni s les supporters n la JSK i iḥemmlen la JSK. D waki ihi i d le point de situation, ma tebɣam, newwi-t-id akkagi srid akka tura. Uqbel kan ad neffeɣ dɣa, uqbel ad neffeɣ deg l'hôtel, surfet-iyi, d axeṣṣar cwiya, uqbel ad neffeɣ di l'hôtel i turar, anda la JSK tettarra daymen ar dinna tettheggi, en attendant ad texdem les infrastructures-ines mebla ccek, axaṭer ad texdem un centre de formation, mbeɛd ad texdem balak un hôtel, ad texdem un centre d'affaires, aṭas les projets di Bucrit Mellal, des projets meqqren, d acu aṭas iseggasen i ilaqen bac ad d-alin. Sya ar yimir, l'hôtel i turar pratiquement am ticki d axxam n JSK. Ad d-nini kan belli l'hôtel i turar yessufeɣ-d, ad yorganizi un concours, un jeu concours, donc anda win yebɣan ad d-yekki, akka d-tettwalim d akken l'information akini i d-nexdem di le site toutizi.com, nexdem-d l'hôtel i turar. Donc, ad yorganizi yiwen uconcours anda win ay irebḥen ad yawi le maillot dédicacé de Rezqi Ḥemrun, ad yefḍer netta akked wabɛaḍ de son choix, ama d tameṭṭut-is, neɣ ama d argaz-is, ama d ameddakel-is, donc un repas pour deux, neɣ une nuitée, yezmer ad isɛeddi iḍ dagi Tizi Wezzu, i win ay irebḥen. Donc, le concours akini, l'hôtel i turar, d acu ara txedmem? Ad tkecmem kan ar la page Facebook, ad txedmem j'aime, akken xedmen, akken teẓram amek i xeddmen di Facebook, ad tkecmem ar la page Facebook, ad txedmem j'aime, ad demandim, c'est-à-dire ad tuɣalem, amek i qqaren, ami avec, donc ad tuɣalem ad tesɛum like yid-sen, anda diɣenni, donc, yili bla ccek un tirage au sort, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara xedmen, c'est un tirage au sort. Donc, l'hôtel i turar, donc, ad txedmem, il suffit de mettre j'aime à la page Facebook de l'hôtel, liker, u ad partager la publication-nni. Donc, kra n wid ara ixedmen akkagi, umbeɛd ad yexdem, ad yili tirage au sort ass n 23 maggu, umbeɛd il y aura la remise du cadeau en main propre par Rezqi Ḥemrun, ad yeḥḍer deg umkan. Ad d-nesmekti kan belli azal n 25883 n yemdanen i yettabaɛen la page n Facebook n Iturar Hotel, i d-yezgan akken teẓram, neɣ ma ur teẓrim, di lotissement Ɛemyud, 9 boulevard Nouvelle Ville, Tizi Uzzu, deg ubrid yettawin ar Iḥesnawen, mi ara teffɣem ar Iḥesnawen, ar l'autoroute, ar tamayin, dinna i d-yezga l'hôtel akini, l'hôtel Iturar, il a toujours accueilli la JSK, ladɣa mi d-yeqqel Crif Mellal. Ihi, d wakini i d lexbar i nebɣa ad t-id-nawi, ad nuɣal imahat mbeɛd ɣer lexbarat nniḍen icudden dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad nuɣal imahat ɣer lexbarat n lḥut. Aywa, aywa, aywa. Lḥut, tessefti, ha? Ad nuɣal ar lexbarat n lḥut. Surfet-iyi. Voilà, lexbarat n lḥut. Twalam lḥut akini i d-usḍaden di tama Uẓeffun. Ad d-nini kan, yewweḍ-d ar Tizi Uzzu, meɛna ɣlay, ɣlay, ɣlay. Xas akka iḥutiwen d imeqqranen, aṭas i d-wwin, aṭas i d-usḍaden. Ya meɛna yewweḍ-d d akini di temdint n Tizi Uzzu, di temdint n Tizi Uzzu, yenza 1400 idinaren i lkilu, dagi Tizi Uzzu. Ruḥ ad teččeḍ lḥut tura keččini, voilà. Donc, tagi lexbarat, lexbarat amezwaru ara d-nawi dagini Tizi Uzzu. Le Temps i d-usḍaden iḍelli, teffeɣ-d tteswira-ines, wwin-tt-id, partajin-tt aṭas, nekkni nesfuḥ-it kan bibɛid, axaṭer ɣlay aṭas. Voilà. Donc, ad nɛeddi ɣer tteswira nniḍen, a wi d-issawalen. Allô? Allô? Allô, azul a Dda Muḥend. Azul a Amal, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, swal fell-awen, i kenwi yak, ça va? Ça va, lḥemdullah, à part, lḥemdullah. À part lḥut akka d-tettwaliḍ, usḍaden-d lḥut d ameqqran deg Uẓeffun, meɛna yewweḍ-d ar dagi ar Tizi Uzzu ɣlay. Voilà. Walaɣ, walaɣ mi la d-thedreḍ fell-as. Voilà, hadi hiya. Après, normalement, c'est interdit par la loi, non? Ah, bah, c'est interdit. Znuzuyen akken sen-yeɛǧeb, nekkni dagi, kul yiwen ad izzenz akken yebɣa. Ah oui, quand même, hein. Après, voilà. Walaɣ par hasard, je suis allée sur Internet, walaɣ txedmeḍ tura yiwet l'émission en direct, là. Xedmeɣ-tt-id, acu, parce que tameddit akk ur zmireɣ ad tt-xedmeɣ ɣef 6. Tfehmeḍ amek? Ah, ṣaḥ. J'ai expliqué, nniɣ-as akken wulfeɣ xedmeɣ-tt-id, ad tt-xedmeɣ tura ɣef 3, ima d 4, 4:30 akkenni, parce que ur tt-xeddmeɣ ara ɣef 6 tameddit akkenni, donc nniɣ-as je vais profiter ad d-fkeɣ des informations. D'accord. Voilà, c'est pour ça i tt-xedmeɣ tura. D'accord, maɛlic, l'essentiel. Ça va yak? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Wallah, rien de spécial. Aql-aɣ d Remḍan kan ad nettnawal, d aya. Aql-aɣ kan dinna ndewwir, nergi-d Remḍan. Ur tesɛiḍ, ilaq ad tfekkirem cwiya, imi ara d-ikim, ad d-ḥkum une blague, ad d-ḥkum une anecdote taqdimt, ulac fell-as. A Dda Muḥend, iḍher-ak lḥal, l'internet tura ur teǧǧi ara yakk annect-agi, yakk, wallah, kul yiwen s uportable-is, kul yiwen s l'internet, wa d Facebook, wa d Messenger, kul yiwen d acu, ṣafi, kul yiwen di le monde-ines. Eh ben, c'est dommage, c'est dommage, parce que Wallah, c'est dommage, oui, l'internet, wallah, franchement, c'est un microbe, hein. Oui, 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 c'est vrai. Ad yettqellib kan l'information ar tayeḍ, l'information ar tayeḍ, donc, tɛeddaḍ acḥal n lweqt, ça y est, tɛedda la journée, ass-a azekka, c'est kan tettuɣal une habitude. Eh ben voilà, absolument. Maɛlic, la prochaine fois, oui, une bonne blague, akkagi, ma tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ une bonne blague. Inchallah, inchallah, pourquoi pas, hein? Merci, merci. Inchallah. Eh ben, akka, akka, merci beaucoup. Ṣaḥa, ṣaḥa fṭurek. Yesselmek, à toi aussi, inchallah. Et puis, à la prochaine, inchallah. Inchallah, azekka, inchallah, ma yebɣa Rebbi. Inchallah, aya, ǧǧa-yawen lehna. Aya, bqa ɛla xir, ruḥ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-im. Tanemmirt, Amal di Lyon i d-yessawlen ihi, ma tebɣam ad nuɣal ɣer yisallen, sinin kan tanemmirt i Amal, dayma tettekki-d yid-neɣ, tettawi-d ɣef wayen i d-iḍerrun leqdicat n la JSK, tettabaɛ mliḥ la JSK, tanemmirt-is, iḍelli yelli-s tewwi-yaɣ-id, teḥfeḍ même leɣna-nni, Winna d JSK i yettɣennin tura i lestad. Voilà, wi d-issawalen. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥ. Aqɛed iman-ik a winat, amek i d-tettaṭṭafeḍ akka la caméra-inek? Mačči akkenni, xaṭi, tettxezzirḍ-aɣ-id d akessar, ayen akka? Qɛed iman-ik. Voilà. Aqɛed iman-ik cwiya. Aql-i di Dda Muḥ, aql-i di lvéhicule. Awah, mais, maɛlic, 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 maɛlic. Ad tban akka, akka. Akken c'est bon, akken c'est bon. Ara tura k-id-ṭṭfeɣ. Amek i tettiliḍ? D Yusef, yak, neɣ aniwa? Yusef, tettuɣ. Ça va, Dda Muḥ? Ah, Lɛezz. Murad, Murad. Murad, Murad. Lɛeslama-k a Murad. Ad tkunfundiḍ akked d Ɛezdin, d Murad, tanemmirt-ik. Amek i tettiliḍ? Acḥal akka ur k-d-ssiwleɣ ara, tettuḍ waqila, acḥal akka ur k-d-ssiwleɣ ara, Remḍan, Remḍan. Acḥal akka ur d-tessawleḍ ara, d ṣṣeḥ. Amek, ça va akk? Ça va, labas a Dda Muḥ, sslam fell-awen. Ur k-yerni ara Remḍan? Neɣ terniḍ? Ça va, cwiya, cwiya. Terniḍ? Ad terniḍ. Ah ouais, bien sûr, obligé. المهم، معليش, ça fait rien. Chacun ses convictions. Ouais, bien sûr. Bien sûr. Amek, d acu ara ɣ-d-teḥkuḍ? D acu ara ɣ-d-tawiḍ? Ad nehḍer kan cwiya ɣef la JSK, neɣ? Oui, oui, awal ɣur-k, atan asawaḍ ɣur-k. Bien sûr. Bien sûr, ça fait plaisir. Tura mi terbeḥ lmatch-agi, dernier match-agi deg l'USMA. Oui, oui, oui. Parce que l'USMA tuɣ tettṛaǧu d akka ad tawi championnat di Tizi Uzzu. Niqal nwan ad fitin d akini. Aywa. Ah, oui. Bien sûr. Absolument. Ça fait plaisir mi terbeḥ lmatch-agi, qqimen deux matchs-agi deg Ḥusin Dahi, deg Lburǧ. Ncallah, balak deg-s lxir, ncallah. Ncallah, ncallah, ar zdat, ça va. Oui, oui. Les matchs-agi, d'ailleurs, tsemma sehlen-as cwiya JSK, mačči am l'USMA. Ah oui. L'USMA, sehlen-as cwiya par rapport à l'USMA, weɛren-as cwiya les matchs. Fehmḍ-iyi? Absolument. Nekkni nesɛa tura Ḥusin Dahi, nesɛa Lburǧ ad tt-id-nawi Tizi Uzzu, tsemma, c'est facile. Cwiya, ça va. C'est facile cwiya, oui. L'USMA tesɛa Wehran, Wehran tebɣa ad teɣli. En plus, Qsenṭina ur tettamaḥ ara di stade-is. Ah oui, oui. Tsemma siweɛren les matchs-agi yesɛa akka l'USMA. Oui, oui. Ah oui. Ah, twalaḍ, twalaḍ la JSK d Qsenṭina d leḥbab, ya meɛna wiyakken-nni rebḥen-ten-id. Akken axir mi texser akken, akken winna wass-nni yenna-k, ça fait plaisir mi texser axir. Bac, parce que tuɣal ɣef JSK, ad tefk lmatch, ad tefk lmatch. Voilà, mi texser akken, plaisir, akken axir. Arranjin-d lmatch ar Qsenṭina. Oui, oui. Et c'est vrai, moi je sais, c'est un match arrangé. Bien sûr. Oui, oui. Ncallah kan teṭṭef rythme-agi JSK, mačči n wass, lmatch ad terbeḥ, lmatch ad texser, tsemma championnat-agi n useggas-a cwiya kan a Dda Muḥ. Absolument. Retard n txilla, des fois teqqimeḍ ẓer nekkini 20 jours akka tleɛbeḍ, des fois ẓer nekkini, ẓer. C'est difficile. Fehmḍ-iyi, les équipes akk xelḍent cwiya. Yiwet ad teqqim ssmana ad telɛeb, tayeḍ ad teqqim 20 jours, mkul yiwet amek. Tsemma ulac rythme-nni n winat akk. C'est pas, nesɛi ara akk charme vraiment. C'est pas un rythme. JSK, des fois terbeḥ, des fois ẓer ad texser, fehmḍ-iyi amek. C'est pas un rythme d'une compétition. Twaliḍ les matchs-nni am Siyasi, bla les supporters texser, lmatch-nni daɣen à huis clos i Lemdeyya texser, tfehmeḍ ara. Absolument, oui, oui. Non, c'est parce que c'est pas un rythme d'une compétition. Voilà. Ticki ara qqimen 20 jours, 20 jours ur leɛben ara, c'est beaucoup. Oui, oui. Les joueurs-nneɣ xuṣṣen expérience. Tura, comme si d Ḥemrun i yettselliken, baqi tura JSK ur nesɛi l'attaque, vraiment, a Dda Muḥ, ulac l'attaque. Oui, oui, oui. Ur nesɛi ara akk l'attaque. Yella win, nekkini lgardien-agi, yella tura yeɛǧib ara. Yella l'équipe, muqel kan a Murad. Yella l'équipe espoir. L'équipe espoir, yella yiwen uleɛɛab qqaren-as Dahlal. Dahlal yettawi-d, yiwin-t-id ur t-id-skecmen ara. Ur t-sleɛben ara, c'est dommage, Dahlal yettawi-d les buts. Avec l'équipe espoir yettawi-d aṭas les buts. Ur ẓriɣ ara acuɣef, maɛlic, acuɣef ur s-fkan ara la chance. L'expérience, netta d ajdid, mecṭuḥ, tsemma la pression, tzemreḍ ad d-tiniḍ. Tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Les matchs am wigi, tzemreḍ ad t-id-tkecmeḍ, netta mecṭuḥ, en plus, l'expérience ɣur-s, tsemma, tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Ṣṣad, tettwaliḍ live, lmatch-nni n l'USMA yeččur, tfehmeḍ-iyi? Fkan-asen-d akken qqaren akken afud bien. Oui, oui. Fkan-asen lfurraj, leɛben, tfehmeḍ-iyi? Comme mačči d Ḥemrun i iselken, ur nettṛabaḥ ara lmatch-nni. Oui, oui, oui. Ad twaliḍ la faute-nni Ṣaleḥi yexdem une grande faute dinna. Oui, oui. La faute, Ṣaleḥi dinna. Oui. Ilaq ad d-awin le gardien yelhan. Wallah, llan les gardiens xir n Ṣaleḥi. Pour moi, nekkini yeɛǧib-iyi Ṣaleḥi-agi. Wallah. Llan les gardiens xedmen bzaf. Wallah, yexdem les fautes. Balak dinna gardien i Qsenṭina xir-is. Ṣaleḥi yesɛa un défaut, Ṣaleḥi. Cwiya. Yesɛa un défaut, yettlaci abalun. Ad t-id-yeṭṭef, mbeɛd ad s-yettarra. Yettlaci, en plus. En plus, ccɣel, atan deux matchs yelɛib ara. Oui. Yelɛib ara deux matchs ineggura, yekcem di lmatch-nni l'USMA. Oui. La défense kif kif, la défense, tettwaliḍ, des fois, ccɣel, tettbeddil cwiya. Des fois, ad yekcem waki, des fois, ad yekcem waki. La défense, ilaq ad testabilisi, ilaq ad tili d yiwet. Ḥtta ma zeɛma, exemple, ad yili yiwen zeɛma yeblisi neɣ acu ad yekcem. Ma yessexlaḍ gar la défense, des fois ad yessekcem, المهم, yessexlaḍ-itt u ça y est. Oui, oui. Ma d l'attaque, tlaq-aneɣ l'attaque, a Dda Muḥ, tlaq-aneɣ. Acḥal akken sɛiɣ l'attaque, ad nettlɛab ɣef zzheṛ u ça y est. Wallah, ad nettlɛab ɣef zzheṛ, a Dda Muḥ. L'attaque ulac. Inchallah. Win ad yeqqim useggas wayeḍ, yelha. Ḥemrun. Ad d-yefk, yelha, yelha. Yelha Ḥemrun, yelha. Yesɛa, iban, yesɛa qualité de joueur, daɣ, vraiment, yesɛa. Absolument. C'est un bon athlète, diɣen. Netta i ilaq. Mais match-agi, inchallah, kan akken qqaren akken les supporters ad ruḥen ɣer Ḥusin Day, xedmen la pression, match aneggaru, berra, akken qqaren akken ilaq ad ruḥen. Ilaq. Ad yeqqim lmatch Tizi Wezzu, iban belli ilaq ad yeččar d stade, ilaq, au moins ma neklasa deuxième place, aql-aneɣ nelha. Ma neklasa aseggas-a, ma d deuxième place, aql-aneɣ nelha mliḥ. Absolument. Il faut préserver, aynat. Inchallah ad terbeḥ. Bien sûr. Inchallah ad terbeḥ. Inchallah, ad txemmem kan, Oui, oui. Obligé. Ilaq, ilaq ad nerbeḥ. Voilà. Ya Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-ik. Akka Dda Muḥ. Merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ, ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa. Merci, Murad. Ṣaḥa, merci. Merci, merci bien, ṣaḥit a Dda Muḥ. Tanemmirt. Ṣaḥit. Qqim d wayeḍ. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Tanemmirt-ik i Murad i ɣ-d-yessawlen. D tikkelt diɣen yid-neɣ akkagi, mi ara yili en direct, mi ara tili l'émission-nneɣ, yettak-d yid-neɣ, tanemmirt-ik i Murad i ɣ-d-yessawlen, donc, di Fransa, akken wulef. Nettkemmil deg isallen, en attendant, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nɛeddi tura ɣer usali-agi-nni, anda tella une grève au niveau sbiṭar n Ibul, udawi Ibul, d Draɛ Ben Xedda, imi ṭṭebba neɣ imejjayen akked wid ten-yettɛawanen, les paramédicaux, d ixeddamen nniḍen, xedmen une grève ass-akini, ḥebsen ɣef lxedma, imi ɛla ḥsab-nsen imḍebbren n sbiṭar ḥerṣen fell-asen kter n wayen ilaqen, akken qqaren, donc, ils ont dénoncé un peu l'attitude abusive iḍerrun ɛla ḥsab-nsen nutni, u ɛla ḥsab i t-id-yenna yiwen iwumi nesla, yewwi-d awal ɣef wayakini di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, dakini, Tizi Wezzu, donc, un reportage i d-wwin ɣef wayakini. Donc, d wakini i d asali wis, nɛeddi ar usali nniḍen, imi ahat ad d-nawi di sbiṭar ar wayeḍ. Aql-aɣ ad ken-awiɣ i sbiṭar ar wayeḍ. Wagi d sbiṭar Iɛeẓẓugen, anda tiddukla-yakini umi qqaren Tizi Propre, Tizi Propre terza ɣer Iɛeẓẓugen, ar sbiṭar Iɛeẓẓugen, anda xedmen yiwet lxedma d lɛali, lxedma lɛali i xedmen deg umkan anda ssazedgen, akka d-tettwalim akkagi, ssazedgen sbiṭar-agi, xedmen-as un lavage grande eau akken qqaren, ɛawnen ixeddamen iswiɛen sbiṭar ur yessaweḍ ara s ixeddamen-is, s les femmes de ménage-nsen, akka d-tettwalim dakini xedmen xedmen une campagne anda ssazedgen sbiṭar-akini, d tarbaɛt-akini i yerzan ar dinna, ttwalin-ten-id s les gilets jaunes, même mačči am les gilets-nni n Fransa. Ḥadret yeɛni ad tɣelṭem, mačči am les gilets n Fransa, nekkni les gilets jaunes nekkni dakini xeddmen lxedma supplémentaire, d tidukli iwumi qqaren Tizi Propre, i ixedmen leqdic-akini di sbiṭar Iɛeẓẓugen. Akka ad nettwali, ad sen-nini tanemmirt-nwen, ad yesdum Rebbi timital-nwen, wa ad d-ikter timital-nwen, ad qwent tmital-nwen ay ixeddmen leḥwayeǧ lɛali di tamiwin yemxalafen dakini, le volontariat d lɛali-t, tudrin-nneɣ ulint s le volontariat, beddent s le volontariat. Nettkemmil, aql-aken tettwalim-d Tizi Uzzu, yeqqel ciṭuḥ usemmiḍ, la circulation teqwa, akken twulef, akken twulfem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nawi akkagi ayma d rebɛa. Ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad d-tekkim, tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber, akken ad d-yeffeɣ ṣṣut mliḥ. Tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem akken diɣenni wen-ḍelbeɣ bac ad terzum ɣer le site-akini, toutizi.com, anda d-nesdukul les informations ɣef Tizi Uzzu, ɣef wayen d-iḍerrun i Tizi Uzzu. Ẓriɣ ma yetteffeɣ-d le site akken itlaq, akkagi normalement yettbin-d bien. www.toutizi.com, anda d-nsawi isallen sya u sya, nesdukul-iten-id ar dakini, nesdukul-d les annonces, diɣenni kunwi tzemrem ad d-tessufɣem l'annonce-nwen gratuitement dakini, ad ɣ-id-tessiwlem, ad ken-id-nessefhem, neɣ ma tebɣam ad ken-nessefhem i tura, ad ɣ-id-tceyyɛem l'annonce-nwen, avec photo ma tebɣam, ad tt-id-tketbem ma tebɣam ad tt-nqeɛɛed. D acu kan, win yebɣan ad d-issufeɣ l'annonce, ilaq ad nẓer aniwa, ad aɣ-id-iceyyeɛ une photocopie, une pièce d'identité, ad tt-ibarri, ad tt-ibarri d netta, mačči nekkni ad tt-ibarri, nekkni ad tt-nejmeɛ kan, c'est pour authentifier belli truḥ-d sɣur-wen. Toutizi.com, c'est un site qui monte, axaṭer acḥal iseggasen ayagi tura i yella, aṭas i t-yettwalin, aṭas isallen i d-nesdukul ɣer wemkan, Site-agi couplé d la chaîne-agi Kabylie News Télévision, Kabylie News Télévision, acḥal tura tɛeddan 25 000 les abonnés nesɛa, u mazal tettnerni, aṭas i d-irennun, ad sen-nini mreḥba yes-wen, tanemmirt-nwen, anṣuf yes-wen. Ihi, rezzut ar le site-agi anda ad d-twalim isallen n temdint n Tizi Uzzu, isallen n tmurt n Leqbayel, isallen n tmurt n Lezzayer. Voilà, dɣa ma neqqim kan isallen n tmurt n Lezzayer, iḍelli yeffeɣ-d yiwen contribution, neɣ amek ara s-nini, sɣur Racid Ben Yelles, Ibrahimi, surfet-iyi kan ad d-jebdeɣ le communiqué i d-yeffɣen bac ad d-nawi awal fell-as, dɣa nniɣ-awen d akken i Lezzayer yeffeɣ-d, voilà. Donc, Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, Ḥmed Ṭaleb Ibrahimi akked Racid Ben Yelles ssawlen akken ad d-tili une solution consensuelle, c'est-à-dire ad d-tili tifrat s lehna, anda ayen iḍerrun akka i Lezzayer, les manifestations d wayen yettabaɛen, ad qqimen fell-as, ad qqimen Yezdayen ar yiwet ṭṭabla, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, ad d-afen tawwurt lɛali i si zemren ad ssalin tamurt avec de nouvelles règles, avec des institutions fortes, ad yeqqim diɣenni ad tesfaydi tmurt s l'union akini yesduklen lɣaci, anda ugin ayen ifesden, ayen ifesden ɛyan deg-s yimdanen. Ihi, yeffeɣ-d wulɣu-yakini ɛla ḥsab les premiers échos, aṭas iwumi yeɛjeb, imi yewwi-d yiwet, amek i s-qqaren, tawwurt anda zemren Yezdayriyen ad frun fell-as, ad sdaklen tamuɣli-nsen, wa d avancer ar zdat. Ma tebɣam ad twalim ulɣu-yagi d-yeffɣen akka, neɣ la tribune, neɣ le communiqué, la tribune, semman-as la tribune, parce que teffeɣ-d i les sites, c'est une tribune, anda d-nnan ṛṛay-nsen, stenyan-t i tlata yid-sen, donc, akken tessnem, Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, c'est l'ancien président la Ligue algérienne des droits de l'homme. Ḥmed Ṭaleb Ibrahimi iɛedda d ministre des Affaires étrangères, acḥal n lesnin-agi tura, ur d-yuqil ara. Yella Racid Ben Yelles, c'est un général à la retraite, donc, voilà, wwin-d la solution akken, inchallah, d tin ara d-yawin lehna i tmurt-nneɣ. Rzut ar le site-nneɣ, anda le site-agi wen-d-nniɣ, le site toutizi.com, anda ad d-tafem le texte en détail, ama s taɛrabt, ama s trumit, newwi-t-id ar dinna, bac ad twalim, ad teɣrem, ma tebɣam ad teɣrem, ad tafem d acu i d-proposin, proposin-d ad qqimen Yezdayriyen, u ad d-afen tifrat s tin leɛqel, anda ad d-ikkin, ad qqimen nutni akked l'armée, ay axaṭer les élections akin, 4 yulyu, neɣ le 4 juillet, iwumi d-teɣra Ben Ṣaleḥ, ur zmir ara ad d-ilint les élections akini, ay axaṭer yugi-tent ugdud azzayri, neɣ yugi-tent ccɛeb. Ihi, nettkemmil, ad d-iniɣ kan dɣa, deg wayen yeɛnan les marches i d-yettilin, ass n ttlata-yakini, ad d-tili yiwet n tikli dagi di temdint n Tizi Uzzu, ara xedmen les avocats, ibugaṭuten, surfet-iyi, ibugaṭuten, ad lḥun nutni akked le corps de la santé, neɣ imejjayen, voilà, donc, ad d-tili yiwet la marche dakini di temdint n Tizi Uzzu, ɛla ḥsab, donc, l'ordre des avocats, i d-yanunsin ayakini, yenna-yak, ad lḥun yiwet tikli nutni akked le corps de la santé ass n 21 mayu yakini. Donc, ad bdun tikli-nsen ɣef 10, ɣef 10 n ṣṣbeḥ, zdat le campus universitaire n Ḥesnawa, donc ad d-alin di l'université ar d asawen, akken teẓram ibugaṭuten wulfen nutni mi ara xedmen la marche, ttalin-d di tama n la cour n Tizi Wezzu, ttalin-d ar centre-ville, ddawaren i la deuxième trémie, u ttuɣalen d akessar, umbeɛd ttemfarraqen. Abrid akini ad d-lḥun nutni akked iɛeggalen n tezmert neɣ le corps de la santé n la wilaya n Tizi Wezzu, ad d-rzun akkit, u ad d-lḥun di tikli akini. Ma tebɣam kan ad nuɣal tikkelt akini ɣer yidles, d acu ara d-yilin ass-akini? Ass-akini, normalement, dagi di temdint n Tizi Wezzu, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ad d-yili Ɛebbas At Rzin, netta ara yecnun akked Ḥamidi Saɛid, Qasi Isɛawen, Qasi Isɛawen, donc d nutni ara yilin ass-akini ɣef 10 n yiḍ d asawen. Ɛebbas At Rzin, ad d-smektiɣ kan, yesɣan yiwet ccna icebḥen s waṭas, netta si wid ur t-nessin ara, neḍmeɛ ula d nekni sɣennin, yezmer lḥal nekk ur t-nessin, ur nezmir ara ad nehder fell-asen, mais Ɛebbas At Rzin d ayen nessen ccna-ines, icuba win n Crif Xeddam. Leɣna, lmusiqa lɛali, awal lɛali, tout est bien recherché, donc ad nini kan ay aseɛdi-nsen wid ara yerzun ad d-walin aɛeẓẓer-agi n ccna d Ɛebbas At Rzin, dagi di temdint n Tizi Wezzu, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, neɣ la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, di 10 d asawen. Ihi, rzut ma tebɣam ad d-tilim, ɛla ḥsab akken nwala, surfet-iyi, akeččum normalement gar 300 ar 400 idinaren i d-yettilin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Ma deg Iɛeẓẓugen, ad d-yili uɛeẓẓer n ccna diɣenni, d Samir Saɛdawi akked Racid Ḥemmuc ara yecnun ass-akini deg uxxam n yidles, neɣ l'annexe n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer di temdint Iɛeẓẓugen, dima ɣef 10 n yiḍ ara yebdu uɛeẓẓer-agi s ccna dinna deg umkan. D wikini i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, donc ma tebɣam, voilà, ma tebɣam, iḍelli kan, dommage, di tama le théâtre Kateb Yasin, lweqt-agi yettɣenni neɣ i d-teḥḍer yiwen usehar n ccna akked Lamia Ayt Ɛmara, donc, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Wezzu, tekkupi trisiti di le théâtre Kateb Yasin. C'est vraiment dommage, normalement, ce genre d'incident, kini timsal am tikini, ur ilaq ara ad d-ḍerrunt, ad d-iruḥ ufennan yesɛan azal, ayennat, ad s-truḥ, ad wen-truḥ trisiti, yakini ur ilaq ara ad d-yili, ilaq les établissements am wikini ad sɛun ttawilat anda ma truḥ trisiti, neẓra tura, est-ce que trisiti berra i tegzem, neɣ daxel i tegzem, ma daxel i tegzem, c'est encore plus grave, ma berra sɣur Sonelgaz, ilaq ad sɛun un groupe électrogène anda yezmer ad d-ifk trisiti de secours, les groupes, akken teẓram, leḥḥun s lmaẓut, d acu, c'est un moteur, ad t-ǧǧen de côté, en cas iruḥ, automatiquement, il se déclenche. D aya iḍerrun akk i les banques, d winat, ilaq ad xedmen ttawil-akini, yemḍebbren théâtre-akini, axxam n umezgun Kateb Yasin, temdint n Tizi Wezzu, c'est dommage ayen yeḍran, surtout la déception i tnaẓurt-akini, imi qqaren Lamia Ayt Ɛmara, imi ara twali leqdic-ines yesɛa-d kan incident, ça décourage, neḍmeɛ ar zdat ad d-teɣli i tegnatin lɛali. D D acu ur d-nnan ara, yeɛni ṛṛadyu n Tizi Uzzu ur d-nnan ara, ur d-nnan ara i la page Facebook-nsen i d-nufa l'information-agi, ur d-nnan ara est-ce que tuɣal-d mbeɛd neɣ ur d-teqqel ara trisiti, est-ce que yegzem, ur neẓri ara tura, ar zdat ad d-ibin. Voilà, donc d wikini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Nettkemmil, mazal-aɣ rbeɛ n ssaɛa, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Azul, nniɣ-awen tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ɣer wuṭṭun-agi 07 72 13 88 88, akken diɣen tzemrem ad d-tessiwlem ɣer wuṭṭun-agi nniḍen, 05 57 76 19 18, tzemrem ad d-tessiwlem ar dakini diɣen, wa ad d-tawim awal ɣef wayakini. Ad taweḍ ɣur-wen, mazal-aɣ akka arma d 4, ma tebɣam ad d-tekkim, ssiwlet-d, aql-aɣ daki yid-wen. Tanemmirt-nwen. Ad ɛawdeɣ kan ad d-iniɣ, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Akka, nniɣ-awen, ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88. Aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim ɣef JSK, ma tebɣam ad d-tawim ɣef lḥut, lḥut, amek i s-qqaren? Lḥut, le thon i d-uṣladen iḍelli deg Uẓeffun, aṭas i d-uṣladen, ya meɛna yewweḍ-d ɣur-neɣ ɣlay. Nekkni nesfuḥ-it kan am yemcac-nni yettezzin rrif lmarci couvert dagini, tamdint n Tizi Uzzu. Voilà, neḍmeɛ, neḍmeɛ, d acu i neḍmeɛ? Neḍmeɛ, neḍmeɛ ad d-iṣub ssuma n lḥut, imi twalam, tura d lḥut i d-yettruḥun ar dakini, ar la côte-nneɣ, yettruḥu-d ar dakini, ẓra d acu i t-id-ijebbden. Ussan iɛedda kan, nesken-awen-id les baleines akk ya i d-iruḥen, ttsuicidint, malheureusement, rrif n lebḥer dakini. Tikkelt-akini d le thon i d-aṣladen, le thon irwel-d ar tama-yakini n lebḥer n tmurt-nneɣ, ar Uẓeffun, neɣ imahat d tuɛerqin i s-id-iɛreq ubrid. Donc, tanemmirt-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal-d 5 dqayeq, wi bɣan ad d-yessiwel, c'est l'occasion. Ma ulac, ana obligé ad ken-ǧǧeɣ. Nniɣ-awen ad nexdem tasaɛet, 3 arma d 4. Ass-akini kan ad d-smektiɣ, ass-akini, timlilit i d-yettilin ɣef 6 n tmeddit. Donc, le direct i nxeddem ɣef 6 n tmeddit, ass-akini, malheureusement, ur d-yettili ara, axaṭer yeṭṭef-iyi ccɣel ar wanda nniḍen, ur zmireɣ ara ad d-ḥeḍreɣ yid-wen bac ad nexdem timlilit n 6 n tmeddit n wass-akini, ad tt-neǧǧ i uzekka. Ma d ass-akini, ad tt-nexdem-itt-id i 3 arma d 4 n tmeddit. J'espère teɛǧeb-awen, newwi-d un peu d'information n wayen yeɛnan dagi Tizi Uzzu. Neḍmeɛ akka d asawen ad d-tekkim yid-neɣ, ula d kunwi ad d-tawim kra isallen n wayen iḍerrun i tamawin-nwen anda ma tellam. D wagi d le principe, lḥaqiqa, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ma yella kra deg Iɛeẓẓugen, deg Uẓeffun, dihin, dihin, anda tettidirem, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad ɣ-d-tefkem kra isallen ɣef wayen iḍerrun dinna ɣur-wen. En attendant, ad ken-ǧǧeɣ ihi d lmusiqa-yakini akk d temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Nfak s ttṣawrat-ini icebḥen, anda tettwalimt-d, u tettwalimt tulawin i lḥan di tikli dagi di temdint n Tizi Wezzu, ass n lǧemɛa-nni iɛeddan, d yiwet n tikli anda i d-lḥant s yiwet taɣect, ttawint-tt-id, qqarent-as: "Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw", d amkan anda d-newwi ttṣawra-kini, akka am Mass-akini, netta akk d wid d-yeddan yid-s, d akini d timɣarin diɣenni i d-yekkan di tikli-akini i d-yellan ass n lǧemɛa daki di temdint n Tizi Wezzu. Yiwet n tikli meqqret, meɛna tenqes cwiya, yenqes nombre n wid i d-yekkan par rapport ar lǧemɛat iɛeddan, meɛna yeqwa quand même lɣaci i d-yerzan ɣer wemkan. Tzemrem ad terzum ar Kabylie News Télévision, la page web-akini n Kabylie News Télévision, anda tzemrem ad twalim les vidéos i d-newwi d tikli-akini i d-yellan daki di temdint n Tizi Wezzu. Surfet-aɣ kan, iruḥ waqila le signal, la photo, ad ken-nerr ar Tizi Wezzu, ad tt-id-twalim. Voilà, ma ad akken ad d-tuɣal l'image. Voilà. Donc, wen-iniɣ kan, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, mazal-aɣ dqiqa, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ihi akken nwulef azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi n 6 n tmeddit, anda ad d-nawi, ad d-nḥawec isallen sya u sya, ad wen-id-nheggi isallen sya u sya akini, ar zdat ad naméliorer un peu plus, on n'a pas le temps ussan akini, nesɛa kra iɣeblan ilaq ad ten-nrégler qbel, mais ad d-nuɣal avec une émission neɣ tadwilt meilleure kter takini, anda ad d-nettawi inebgiwen, ad d-nettawi des reportages. Qqimet-d kan yid-neɣ, ur tettut ara le site-akini, j'insiste beaucoup, bac ad terzum ar le site-akini, toutizi.com, d le site-nneɣ anda tzemrem ad twalim isallen, u ad tafem les liens diɣen, les vidéos i d-nesɛedday akked di Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ṣaḥa Remḍan-kum, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ad d-nemlil azekka ma yebɣa Rebbi ɣef 6 n tmeddit. Ass-agi ulac l'émission ɣef 6 n tmeddit. Azekka ma yebɣa Rebbi ad d-tili l'émission akini ɣef 6 n tmeddit, ma tebɣam ad d-tekkim. Donc, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, tulawin-akini, akked ttṣawra-kini, tamdint n Tizi Wezzu, d lmusiqa-yakini ḥlawen i d-newwi di, amek i s-qqaren, di YouTube. Voilà, c'est des musiques gratuites. Thank you. Ihi akka, d taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ azekka ma yebɣa Rebbi ɣef 6 tmeddit, ma yeḥya-yaɣ Rebbi. Tanemmirt-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen.